Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel an Kreol pour ozordi Dimans le 14 Zen 2026. E dabor pour konmanse, annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, nou vwar kot Legliz Anglikan i ordin Edmund Michel Daniel Cruz konman en nouvo dyak. SBC in donn klarifikasyon lo aksyon kont en manm staff ki'n al protestasyon ki ti fer yer kont prozedlwa SBC 2026. Health Foundation in resevwar finansman avek gouvernman anver zot proze pour sa prosen 12 mwan. Bann etidyan lekol primer PJ International i premye pour ganny leksplikasyon lo bann plant e zannimo anvaisan avek Lions Club. Ankor en lot karnaval zanfan i fer son larantre sa lannen dan lavil Victoria pour komemor 50 an laniverser lendepandans. Bann detay sa bilten aprezan. Dyosez Anglikan in ganny en nouvo dyak. Sa i Edmund Michel Daniel Cruz. Son lordinasyon in fer bomaten kot Katedral Sen Pol anvil. Sa seremoni ti prezide par Levek Danny Elizabeth. Ti dan Katedral Sen Pol ranpli avek fidel e dan en atmosfer lazwa avek bokou kantik ki seremoni lordinasyon Dyak Edmund Michel Daniel Cruz ti fer. Sa ti konmans avek en lanmes spesyal, kot apre ti annan plizyer letap ki ti mark son lordinasyon konman en dyak. En premye letap kle se kot i ti ganny demande pour vin devan, kot i ti ganny formelman prezante avek Levek Danny Elizabeth, ki dapre tradisyon ti bezwen verifye si i merite antre dan vokasyon. We trust that you are fully determined by the grace of God to give yourself wholly to this service, that you may draw his people into that new life which God has prepared for those who love him. Apre, i annan sa moman klimatik e biblikal, kot o moman son lordinasyon, Levek Elizabeth ti met lanmen lo son latet e ofer en lapriyer konsekrasyon, kot i ti envok Sentespri pour donn li lagras. On your servant Edmund, for the office and work of a deacon in your church. Through your Spirit, Heavenly Father, give this your servant grace and power to fulfill his ministry. Make him faithful to serve and constant in advancing your gospel in the world. Enn fwa ordinen, nouvo dyak ti ganny ofisyelman prezante avek en kostim ki apel en etol e osi en Labib. Dyak Cruz eksplike kwa ki'n enspir li pour swiv sa parkour konman en dyak. Menm avan mon adolesans, konman en zenn marmay, mon ti abitye frekant kot mon granmanman. Mon granmanman ti en Katolik ki ti very devout, en devout Katolik. E li ti enspir mwan en kantite pour swiv lafwa. E menm parey mon ti mansyonn taler dan legliz, Ser Celestine, ki ti ansenny nou katesizm kot legliz, li osi in annan en lenpak dan mon lavi. E finalman, ti annan mon kouzin Monica Foctave, ki'n dir mwan, ti apel mwan pour lir Labib. Ti dir mwan, "Read the gospel, e ou ava konn laverite." E sa in anmenn mwan kot mon'n arive la ozordi. Lafwa i vreman for dan nou fanmir. E mon bann paran in toultan siport mwan, sirtou mon bann granparan. Mon granpapa Kiba, mon granmanman isi, zot in toultan la pour mwan, pour lev mwan dan lespri. Ler ti prezid sa seremoni lordinasyon, Levek Elizabeth ti demann avek Dyak Cruz pour senm lanmour e parol Bondye dan son parkour konman en serviter ki enb. Dimoun pou ridikil ou, Edmund. Dimoun i kapab apel ou bann diferan non. E konmela ou a krwar in vin en palto fann deryer pour nou maltret pret. Mon konsey se, reste dan lazwa Senyer. Nou'n ganny swazir pour viv lanmour Bondye. Lanmour Bondye, savedir pardonn sa ki ensilte ou e priy pour bann ki pa kontan ou. Dyak Cruz i annan 30 an, i selibater e i napa zanfan. In fer son letid teolozik kot East African Christian College Rwanda, kot i annan en Bachelor of Arts dan teolozi. In deza travay dan Departman Forensics and Crime Investigation dan lapolis e osi konman en enterpret lakour lo en baz tan parsyel. Konman en dyak i pou kapab lir Levanzil, fer lapriyer, batiz zanfan, beni maryaz, me pa pou kapab prezid lo Lekaristi, setadir konsakre losti ek diven. I pou osi kapab vizit prizon, lopital ek bann pasyan ki pe rekipere atraver bann progranm adiksyon. SBC i okouran bann komanter piblik e spekilasyon konsernan enn son zournalis senior apre son prezans kot prosesasyon piblik ki ti fer yer Sanmdi le 13 Zen an relasyon avek Prozedlwa SBC 2026 ki'n ganny propoze. SBC i oule klarifye serten pwen lo sa size. SBC i oule klarifye ki i pa'n termin lanplwa sa zournalis konsernen. I napa okenn lenstriksyon avek ladministrasyon SBC par board oubyen okenn lot lenstitisyon oubyen endividi an deor pour termin lanplwa sa zournalis. SBC i osi okouran ki sa zournalis in soumet son demisyon ki pe ganny trete an akor avek bann prosedir entern ki'n etabli. SBC i annan bann polisi ki konsern konportman piblik e partisipasyon dan aktivite politik. Sa bann polisi i annan pour bi protez son lendepandans e kredibilite son zournalizm, anmenmtan ki zot rekonnet drwa bann staff koman sitwayen. Ladministrasyon SBC i pran desizyon lo bann zafer staff dan en fason endepandan e pa pran lenstriksyon lo sa bann size avek okenn lenstitisyon oubyen endividi an deor. Kot okenn konsern i leve konsernan konportman staff, SBC i adres sa bann konsern dan en fason zis, obzektif e an akor avek prosedir apropriye, bann polisi ki aplikab e bann prosedir entern ki SBC in etabli. Vi ki sa i en zafer endividyel konsernan en manm staff, SBC pa pou fer plis komanter lo bann detay. Okenn prosedir entern ki relevan pou ganny trete dan konfidansyalite e an akor avek bann polisi e prosedir SBC. SBC i annan en manda konstitisyonnel pour fonksyonn koman en stasyon difizyon nasyonal ki endepandan e enparsyal, ki servi lentere piblik san lafreyer e ni faver. Sa responsabilite pa aplik zis pour konteni editoryal SBC, me osi pour bann standar profesyonnel ki ganny ekspekte avek bann manm staff, ki zot rol piblik i kapab annan en lenpak lo konfyans piblik dan lendepandans, lenparsyalite e kredibilite SBC. SBC i rekonnet e respekte drwa bann manm staff pour annan zot prop pwennvi e pour partisip dan lavi sivik. Anmenmtan, travayer en stasyon difizyon piblik i annan responsabilite profesyonnel pour evit konportman ki kapab rezonnableman kree en persepsyon partizan oubyen konpromet lendepandans editoryal sa korporasyon. Rol SBC se pour raport lo bann size lentere piblik dan en fason balanse e enparsyal. Gard en lendepandans kler avek aktivite politik, sirtou lo bann size ki direkteman afekte SBC, i esansyel pour prezerv konfyans piblik dan stasyon difizyon nasyonal. SBC i osi okouran diskisyon piblik pli larz otour sa Prozedlwa SBC 2026 ki'n ganny propoze. Board SBC in deza kominik son pozisyon lo sa prozedlwa e SBC i akey diskisyon konstriktif piblik ki kapab kontribye ver en pli bon kad legal pour radyo e televizyon piblik. Biro Statistik in donn en apersi lo fason ki travay pe fer konsernan sa proze, sa letid lo lapovrete, sa i avek bi pour met bann manm piblik okouran lo prosedir e fason ki Biro Statistik ansanm avek Labank Mondyal pe travay pour finaliz en sif lo nivo lapovrete isi Sesel. Pandan sa de dernyen semenn, sa lekip Labank Mondyal in fer serten sesyon avek de trwa travayer Biro Statistik, kot zot in donn plis leksplikasyon lo meziraz nivo lapovrete. Sa letid ki fer tou le 5 an, i ede avek lenformasyon Biro Statistik pour zot konn mouvman e sitiasyon dan bann lakour. Tania Popono, ki en statistisyen senior kot Biro Statistik, in fer resorti ki prosedir pe al ase normal e ki zot pe finaliz keksoz pour ki avan lafen sa lannen, en sif avek nivo lapovrete a ganny met a latansyon piblik. Sef Egzekitif Biro Statistik, Kevin Bistoquet, li i koz lo sa bann letid e ki zot lenportans. Sa survey i ganny servi pour diferan purpose. Enn parmi i ki nou measure, nou mezir lapovrete. E lot purpose i servi osi pour, parey lenflasyon, pour nou kalkile, i baze lo en basket of goods. So, nou annan en lalis komodite ek servis ki nou monitor zot pri tou le mwan. E sa lalis li i sanze apre sak sa survey, e sa i son lot purpose. E la en nouvo ki nou pe eksplore, i constructing a living wage. So li osi i enn parmi nou bann target pour servi rezilta from sa survey pour construct. E since sa survey in fini, nou team in pe travay since then. For instance, given lakour in mark zot bann depans dan en karne, nou'n fer sa ki nou apel data entry. Nou go through bann verification processes. Pour measure lapovrete, pour mezire, i annan diferan fason, e nou lapros ki Sesel nou servi income. So nou get, nou analiz tou bann lakour, ki bann sours reveni, income, ki pe antre kot lakour. Nou eventually fer li vin en household income ki nou apel income aggregate. E lot konponan nou construct sa ki nou apel en poverty line. So poverty line li i get depans lo very basic needs ki en dimoun i bezwen. So i get son konponan food. So nou gete konbyen i koute pour ou meet the calorie requirement. E nou azout li ek non-food, parey bann, nou analiz en serten group of lakour ki zot depans i en pti pe pli ba, ki bann keksoz ki pa manze ki zot pe depanse, parey savon, elektrisite, things like that. E nou gete konbyen i koute sa. So, based on sa nimero, ki konbyen i koute pour meet ou basic needs, then nou assess income bann lakour per adult equivalent nou apel li. Anyone ki tonm anba la, then this is what nou consider as the poverty rate. Ki lenformasyon ki Biro Statistik i anmase dan nou manda, i pour bann evidence-based decisions ki ganny pran dan pei. E i pa zis Household Budget Survey, nou annan plizyer surveys ankor, parey Labour Force Survey, nou annan osi nou gran Census of Population and Housing. Apre, recently, nou pe travay lo en Census of Economic Activities. E tou sa bann surveys la i enportan ki manm piblik i korpore, i donn nou bann lenformasyon ki kredib, ki annan good quality. So sa lenformasyon, apre, ler nou analize, nou tabulate, nou met devan gouvernman pour zot kapab pran bann desizyon ki vreman enportan. Departman Lafanmir ek Health Foundation in formaliz en nouvo partenarya avek bi redwir lansentman adolesan e ranforsi sipor pour bann zenn manman dan Sesel. Minister pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite in donn 600 000 roupi finansman pour siport bann progranm konsantre lo ledikasyon, sansibilizasyon, lasante reprodiktiv, devlopman konpetans lavi e lasistans pour bann manman adolesan ek zot zanfan. En nouvo partenarya ant gouvernman ek Health Foundation i pare pour ranforsi zefor pour fer fas avek lansentman adolesan dan Sesel. Minister Lafanmir in siny en lagreman avek Health Foundation pour siport en seri linisyativ ki target bann zenn ki ansent anba 18 an. Sa minister pe donn sa fondasyon 600 000 roupi. Chairman Health Foundation, Lorea Rasoul, i dir ki sa linisyativ i annan pour bi non selman anpes lansentman anba laz, me osi donn pouvwar bann zenn pour fer bann desizyon enformen e batir en lavenir pli briyan. Swa zot ankor ansent, zot pa ankor donn nesans, oubyen swa zot in fini donn nesans, zot vin ek zot zanfan. E nou annan diferan progranm ki nou fer. So, i annan Stay and Play, sa i dan National Library tou le de semenn, vandredi lafen di mwa, e Praslin i tou le de merkredi, ant SNYC Grand Anse. E zot vini, nou kapab, nou koze, nou get zot sitiasyon, si zot bezwen okenn led, nou kapab gid zot osi, si nou bezwen kontak ASP, si nou bezwen kontak sosyal, si nou bezwen kontak NCC, et cetera. And then nou fer bann progranm kot nou pou ed zot kekfwa ekrir zot CV, donn zot lenformasyon, si zot bezwen nou call Minister Ledikasyon, nou ava call ledikasyon, konmsi gid zot en pti pe. Apre nou fer bann aktivite, i annan en kantite arts and craft ki nou fer, nou fer zot zwe ek zot zanfan, nou annan mat ki nou met ater, Lego, train track, et cetera. Nou lir, tou sesyon nou lir, nou annan bann liv pour zanfan, apre nou sante, nou annan musical instruments. E nou anvi kapab ed zot. zot kree en routine ek zot zanfan, konnen ki mannyer mon pou asize pour mon zwe ek li, ki mon kapab fer ek mon zanfan, si i pe plere, ki mannyer mon pou reakte, sa ki bezwen konsey pour donn tete, sa ki pa konnen ki mannyer pour donn li manze, konmsi diferan keksoz ki nou fer, e nou fer bann profesyonnel osi vini, ki kapab ed zot, gid zot en pti pe pli byen. It's also a safe place kot napa zizman, napa personn ki ziz personn. Nou pa la pour ziz zot, nou la pour ed zot avanse. Apre, nou annan en life skills program ki en pli pti, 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 sa i pour bann zenn fiy, pour nou gid zot ankor en pe plis, spesyalman sa bann ki kekfwa i dan lakour pe asiz ek pti baba, oubyen zot dan lakour zis pa pe al lekol akoz kot lekol in dir zot pa bezwen vini. Pour zot ganny keksoz pour fer, pour zot kapab gid zot lekor, so sa nou fer li. I annan dimoun ki vin fer legzersis ek zot, ki vin fer yoga, ki vin fer somatic therapy, ki vin fer mouvman, i annan dimoun ki pou vin koz ek zot lo laspe finansyel, ki mannyer zot pou balans zot bidze, i annan dimoun ki pou vin koz ek zot lo sibstans, akoz labi sibstans i en gro problenm osi dan nou sosyete, so tou sa i bann keksoz ki nou kontinyelman reinforce. Youth Health Centre i kapab vini pour koz ek zot lo contraceptive, and then mi, or maladi, e mwan, midwife, i bann keksoz ki nou repete, e Miss Raza ki travay ek mwan, she's a lawyer specialized in child protection, so i bann zafer consent, healthy relationship, labi, i bann keksoz ki kontinyelman nou pe repete, e nou krwar ki an fezan koumsa, sa bann zanfan ki pas dan labi, hopefully, it won't repeat itself again. Sekreter prensipal pour Departman Lafanmir, Mike Morel, i dir ki lansentman anba laz i reste en defi sosyal konpleks ki demann aksyon kordinen atraver plizyer sekter. Inisyalman, nou pou annan en peyman 400 000 roupi dan sa grant, me i osi annan 200 000 roupi ki vin konman en contingency si i arive ki zot bezwen en pti pe plis larzan, kot zot vin kot nou. Nou vwar zot bann rapor, akoz i pou annan bann rapor ki vin avek sa progranm, ki enn nou bann kondisyon, se tou le 3 mwan zot anvoy nou bann rapor, e nou, nou analize, apre la nou fer peyman zot bann aktivite ki zot in fer dapre zot bann rapor. Nou donn zot sipor, par egzanp, pour nou fasilit zot avek kordinasyon dan bann lezot minister, bann lezot departman e lezot agency. Nou osi fer kordinasyon avek lezot partners ki nou annan pour fasilit en pe zot bann travay. Atraver sa partenarya, toulede gouvernman ek Health Foundation i swete ranforsi bann zefor prevansyon, anmenmtan ki zot asire ki bann zenn manman i resevwar sipor ki zot bezwen pour reisi. Nou repran nou bilten. Proze Lions Club pour retir e kontrol bann plant e zannimo anvaisan lo Zil Arid in demare. Premye group etidyan lekol ki'n ganny ledikasyon lo danze ki sa bann plant ek zannimo i poze, in bann etidyan primer lekol International, Vijay International. Serten bann plant ek zannimo ki i annan lo Zil Arid i familye pour bann etidyan lekol primer lekol Internasyonal Vijay. Me sa ki ti neseser pour zot aprann, se ki mannyer bann plant ek zannimo anvaisan i kapab afekte biodiversite sa zil ki pa lwen avek Praslin. Proze Lions Club ki fek lanse i pou retir bann plant ek zannimo anvaisan lo Zil Arid, ki enkli endik lakominote. De parmi sa bann etidyan i dir nou kwa ki zot in aprann. You can find a lot of birds, and if you look around the ocean, you might find, like, some species, like some species of fish, and on the island you can find different species of birds that you won't find in any other place. So, like, you can only find it in Seychelles. The invasive animals are the creeper plants, and they're not good for the arid island. For example, there's ants, there's type of ants and rats that you might find in your bag, and it might get out of your bag, so it might make damage to the island and, like, steal the eggs and, like, it might make some creatures extinct. Laranzman pe ganny fer pour annan sa menm sesyon avek lezot etidyan sorti dan lekol primer Grand Anse ek Baie Ste Anne Praslin. Tentatively, we have planned on 24th of June, we will try to come from Mahé to organize this particular similar project. We are going to do a similar sensitization campaign in the two schools. Only difference from here to other schools is there we are expecting 50 to 60 students from different clubs. There are clubs Friends of Vallée de Mai, there is biosecurity, there is environmental based committees they have, so eco-friendly, eco-based committees. So the members from the eco committees and Vallée de Mai committees, they will all be having a chance to be part of this thing. Lions Club in ganny li en grant lavaler 180 000 roupi avek National Grant Funding. E letan Zil Arid pou ouver pour viziter ver Oktob, en group etidyan sorti dan sak lekol primer Praslin pou annan loportinite pour vizit sa zil. Nou vwar en lot size, lanvironnman. Pour kapab sansibiliz plis dimoun lo lenportans nou lanmar, delo dou e konservasyon bann torti soupap Sesel, Lalyans Torti Losean Endyen, AYOTA, in organiz en latelye. Sa latelye in anmenn ansanm bann etidyan e manm kominote konman parti en proze ki fer bann aktivite konservasyon torti soupap e reamenaz bann lanmar delo dou ki zot viv ladan. Finansman sa proze i vin atraver National Grants Fund. Bann lanmar delo dou i labita torti soupap ansanm avek lezot plant e zannimo. E si i pa ganny konserve e proteze, sa bann lespes i kapab disparet. Sa i parmi bann lenformasyon ki bann etidyan lekol e manm kominote in aprann dan en latelye ki Lalyans Torti Losean Endyen, AYOTA, in organize. Sa latelye i form parti proze AYOTA ki National Grants Fund pe finanse avek bi pour ed protez torti soupap e amenaz bann lanmar delo dou ki zot viv ladan. We want to show that freshwater marshes are as important as saltwater marshes and that we should care about them a bit more. In terms of the torti soupap, we don't know much about them. There has been studies that's been done before, but it's quite a while back, with the last census being done in 2008. So we need to update the numbers and know what's going on with the torti soupap in Seychelles. And we've seen that we've lost quite a majority of our wetlands. We've lost around 90% of our wetlands in Seychelles, and I think it's important that we give them the attention they really need right now. Dan bann sesyon, bann etidyan in osi aprann ki torti soupap i en parti enportan dan ekosistenm delo dou pei, me i fer fas avek bann defi lye avek degradasyon zot labita ek bann lespes anvaisan. E lakominote i bezwen zwe en rol aktiv dan konservasyon sa bann lespes e zot labita. Torti soupap, or bann species konmans pe perdi. Pourtan nou bezwen protez zot pour zot pa ganny extinct. So we need to protect them and we need to keep the lanmar clean so that other plants and animals can live healthily. We learn about how long they live for, where they lay eggs, and where do they live specifically. Now, we've learned from MCSS that they've mainly been surveying sites in the north and in the south, especially at the Story Hotel. And they've learned that they have around two black torti soupap and then the yellow torti soupap. Before, I think in around 2002, 2008, they had a research done, and they found out that there are around 120 species, which was really low compared to, like, how it's supposed to be around the world. And knowing that now it's a lot lower, it's a lot scarier. So we need to protect these species by protecting the environment that they live in. So obviously, when you see pollution around, you would pick it up. Make sure you put it in the bin. And also make sure that the areas around, for example, farmlands, that they're not releasing chemicals that would affect those wetlands. Madanm Kawin i dir AYOTA i annan plan pour angaz kominote dan bann aktivite restorasyon lanmar delo dou e fer bann letid kontinyel pour ede amelyor zot konesans lo torti soupap parmi lezot. So the next step is we're gonna start doing our activities in the marsh. We start our trapping next week, so we're gonna start counting the terrapins in the marshes, and then we're gonna have activities during the August, September holidays with the kids, and then we've already started cleaning up the marshes and also removing invasive plant species. And at the end of the year, we're gonna try to plant some native plant species as well, and just have at least a population estimate by next year. Sa latelye ti osi enkli prezantasyon lo bann teknik sirveyans torti soupap e demonstrasyon bann lekipman ki AYOTA i servi lo teren. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in al Emirat Arab Ini bomaten lo en vizit prive pour en peryod 2 zour. I ekspekte retournen Merkredi le 17 Zen. Pandan son labsans, se Vis Prezidan, Msye Sebastien Pillay, ki pou siperviz bann devwar e responsabilite biro Prezidan pour asir fonksyonnman kontinyel gouvernman. Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, in anvoy en mesaz pour mark Lazournen Mondyal bann dimoun ki donn disan, ki selebre ozordi le 14 Zen. Dan son mesaz, Minis Fanny in dir ki sa lazournen i enportan, i selebre bann donater disan volonter e reafirm lenportans akse sen e ekitab avek disan ek prodwi disan. Tenm sa lannen i En gout limanite, donn disan, sov lavi. I fer resorti donasyon disan konman en akt konpasyon ek solidarite kot sak donasyon i kapab sov lavi. Servis transfizyon disan i reste esansyel dan sistenm swen lasante Sesel. En unit ki donn sipor bann swen dirzans, loperasyon, lasante maternel, tretman kanser e lezot bezwen kritik. An 2025, 2630 unit disan ti ganny kolekte lo Mahé ek Praslin pour satisfer demann pasyan. Minis Lasante ek bann zofisye gouvernman i eksprim zot rekonesans anver bann donater volonter e bann partner dan lakominote ki pe siport bann kanpanny donasyon. Zot pe osi ankouraz bann sitwayen kalifye pour vin bann donater regilye e zot in osi note ki en sel donasyon i kapab sov plizyer lavi e ranforsi stok disan nasyonal. Pour komemor avek 50 an laniverser lendepandans, ankor en lot karnaval zanfan i fer son larantre dan lavil Victoria. Sa aktivite, en linisyativ ki Konsey Nasyonal pour Zanfan in vin avek, bi se anmenn bann zanfan ansanm e les zot pas bann moman agreab antre kanmarad. Tour ti konmans kot Stad Popiler, al ver Lorloz, an desann dan Labank Devlopman, fer letour ron-pwen Moniman Bisantener e al tou an desann dan Bibliotek Nasyonal e al fini menm landrwa. Sa karnaval i enn kot bann lekol Leta ek prive, primer e segonder in partisip ladan. Ti annan 26 group lekol ki ti pe partisip dan sa karnaval pour sa lannen. Kreol nou lidantite i en sanson ki ti pe egey manm piblik ki ti'n alinyen toudilon semen. Ti osi annan performans par bann santer e ladans par bann lekol. Trwa etidyan sorti dan diferan lekol i eksprim zot lakontantman apre ki zot in partisip dan sa karnaval. Karnaval ozordi ti oke, selman ler pour danse bann marmay pe bat dan kanmarad de trwa ler. Bann ladans ti byen, tre, tre byen. Karnaval ti gou, me selman mon lipye ti fer mal. I ti byen, mon ti partisipe, cabin crew. Vi ki sa aktivite pe osi komemor 50 an laniverser lendepandans pour sa lannen, NCC in les sa bann lekol swazir zot tenm. Stella Dubel, ki en fasilitater e en travayer NCC, i fer remark lo sa size. Nou tenm pour sa lannen ki nou'n swazir, vi ki nou pe selebre 50 an lendepandans. So nou dir nou pou anmenn bann zanfan ansanm pour zot demontre sa trwa repiblik ki nou'n pas ladan ziska ozordi. E tou bann tenm ki ou war in defile ozordi dan lavil, sakenn in montre bann evolisyon nou pei pandan sa 50 an. En lot fasilitater sa aktivite e osi en travayer NCC, San Fines, ti fer resorti en pe rezondet deryer sa karnaval e kwa ki diferan sa lannen. Sa lannen ki la, nou kapab dir ki sa karnaval pour nou, kot NCC, nou vwar li en sikse. Akoz nou'n vwar ki i annan partisipasyon bokou bann zanfan diferan laz. E sa lannen ki la, nou'n vwar ki i annan bokou bann pli pti zanfan osi tou ki'n vini. So sa pour nou i en gran sikse pour nou kapab fer bann zanfan sa laz koumsa vin partisipe. E parey zot in kapab trouve, nou ti'n set nou aktivite 3 er ziska 5 er ekspre, 2 erdtan, pour kapab donn letan tou sa bann zanfan fer byen zot bann pti defile dan semen, zot pran zot pti letan pour zot kapab marse, danse, i annan menm ki'n sante, koumsa i kapab egey bann dimoun e zot osi demontre zot kreativite. Dimoun i annan tou zot drwa pour zot kapab eksprim zot lekor. Nou agree ki wi, dousman, me parey mon ti'n dir en pe lo boner, nou ti annan nou bokou bann pti zanfan ki pe partisip dan sa karnaval. E pwen arete lo komansman ti lorloz, bann zanfan i bezwen pran zot letan pour zot performe. Sak group lekol i annan zot 3 minit pour zot perform. Zot in amize zot. Sa ki zot in vin fer, sa ki priyorite pour ozordi, children come down, have fun, and this is what happened. Msye Finesse in osi dekrir sa karnaval konman en sikse e ki Konsey Nasyonal pour Zanfan pou kontinyen fer bann aktivite parey pour fer bann zenn zwenn ansanm. Sa karnaval ki ti konmans depi 3 er apremidi, in al fini avek en seri aktivite dan Paradis des Enfants, kot diferan laz zanfan e osi adilt in kapab vin amiz zot lekor. Ebyen, sa i anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.